Mo andũ asu maitũ makũawa ĩ, mowaĩwa kwa aũ? Ndinaigua nesa. Andũ asu makũawa maitũ ĩ, mowaĩwa kwa aũ? Kwitũ? Nthĩ yitũ? Mekũawa me kwa andũ angĩ? Kĩndũ kya kelĩ, kĩndũ kya kelĩ andũ maitũ. Na kyosa ũndũ kĩkwoswa, nye ndiũkũlya. Kyosa ũndũ kĩkwoswa. Vaa twĩ na asikalĩ ma NPR. Twĩ namo? Ĩĩ. Mevo? Ĩĩ. Mena mavuti? Ĩĩ. Mavuti me isasi? Ĩĩ. Ĩthukĩĩsye. Ĩthukĩĩsye. Ama ũthukĩĩsye nesa. Tũkamanya nesa kana mavuti asu me isasi yĩla makathũkũma. Vambo tene mo mavuti ĩ, nĩ maũ, ti ma serikali? Nĩmanenganiwe maki? Mosũvĩa andũ. Nĩenda ũkũlya ũkũlyo, mwamenye ngũvika ũne kũlya atĩĩ. Wo tũmũndũ tũũ tũkwa kũtwĩka nĩtũkwalanga andũ maitũ ĩ. Andũ aa nĩmo methaa makuĩte vuti ivw'ana ata? Eh? Na akili. Watu na akili. Sasa wale watu watatushinda akili sisi kweli? Nyie ndina ndeto mbingĩ ndo andũ maitũ. Ta mũtongoi wa kaunti ya Kitui, ta senator wa kaunti ya Kitui, na ta deputy minority leader mbungeni ya Senate. Nĩenda ye Ruto, siwo, vaa nĩ kwa Kamari. Andũ maitũ ĩ. Andũ maitũ. Thayũ ũsu mũkuĩte nĩw'o thayũ ũla wĩ na kĩla mũndũ w'onthe wa Kenya. Na thayũ wa andũ ma kwa Kamarĩ wĩ vata ta mathayũ ma andũ ala angĩ. Kama sisi tutachunga uhai wa watu wengine, basi nao uhai wa watu wetu uchungwe. Na nyie ta senator wa kaunti ya Kitui nĩ vakwasya atĩĩ, nyie ndianania thayũ wa ngamĩle na thayũ wa andũ maitũ. Na ũndũ kũkathi, kũkathi, nũndũ kũthi ata? Nũndũ kũthi ata? Ũndũ kũkathi kwĩkera? Na kenya ũtavya maitũ ma NPR mwĩva. Manyai kwĩ na fununu kana kwĩ andũ mendee na vanga mivango. Sawa sawa? Iko fununu, watu wanapanga mipango. Na nyinyi mjipange. Sawa sawa? Na nyinyi mjipange. Kama ni kukabiliana, tukabiliane. Lakini kama na kĩla ndĩtĩkĩla, na kĩla atongoi ma kaunti ya Kitui matĩtĩkĩla, nĩ andũ kuma nza kũka kũaa andũ maitũ kũu kwitũ. Unajua, kama ningeambiwa kijana wenyu mmoja amevuka huko Tana River, ama amevuka huko Wajir, amevuka sijui wapi, Mandera, ameenda kufanya uhalifu huko, na ameuawa akifanya uhalifu. You know, we can have a conversation. Tunaweza ongea. Lakini utaongea kama kijana wangu ako kwao, kwao nyumbani. Wetene watwika yu ũkoewa kwa Kamarĩ. Yu waĩte kũthi va? Ũkathi va? Na wao wametudharau. Mwambĩthukĩĩsye nesa inyu?